posachedwapa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Nsanje pamene president wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika akukachita tuwa kumeneko kukacheza ndi wanthu. Iyeyo pa ulendo wake adayamba pathabwa chikwawa ndi kupitirira ku Nsanje, koma paliponse pamene pamayenda chipani chimenechi cha DPP amakakamizidwa kuti ayime kuti ndithu ayankhule, koma ulendo udali wa ku Nsanje. Takhalani pompo pakuti tikupasireni tsatanetsatane wa mmene zilili kulowa Chile pamene chipani cha DPP mosogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika ali kumeneko. Malowano simaloleti kuyima kuna atata yankule komano angoyima kuti mwina anthu amweko madzi koma zochitika malowano zachilendo zake kojani kolendo kuchitika zachilendo kwambiri Nsanje zachitikaso sabata yatha tinapita ku Mwanza takafika ku Nthamani komano sewonse unakutidwa ndi china ntindi cha wanthu ngatinso mmene zikukhalira siku lalero tili pa ulendo umenewu. Chifukwa chani Professor Mutharika mwina adakali wachikoka kwambiri kuposa mwina line zinaliyenso 2014? Kani yake ndionena kuti tikamayang'ana Professor Arthur Peter Mutharika mfundo zimene amakazikisa ndionena kuti munthu akweneka zikandika kudya chokwanira pamene panopoto anthu akudya chitete chifukwa toona anthu akundikira kuti kodi mbuye munthu matani pakuti ndikufuna kwanga ndijani chifukwa anthu aganiza kuti 2025 sakweneka kuponyesa makweneka apatse Professor Arthur Peter Mutharika mavuto okwanira kuti anthuwa asiye kudya chitete zangataziona kuchokera ku convention tapita ku Mzuzu uja ku Mzuzu tapita ku Mwanza lero tili kuno koma paliponse amene tikuyenda wina aliyense akuonesa chiphaso chake tu ine ndalembesa chiphaso changa ndichi ndipo sakubisa akuti iwowo chiphaso chawo titu akukachosa akuti chikangawa. Kodi chikangawacho kwenikweni akutanthauzaji kwenikweni anthu amati tikachisa chikangawa chimene akutanthauza akasiyana pano ana masuku iwo akulipira kunena kuti chifukwa choti akugona ndi njala chimene chikuwapweteka ndi kugona ndi njala anthu analonjeza kuti adzacha katatu malo modzi akatatu anthu akugona ndi njala palibe tsiku nakudya ndeno anthu ndiopwetekedwa mtima anthu ndiowawidwa ndimadziwa munthu akhale wawidwa ndipo akhale munthu apsa mtima chimene amapanga chiganizo chonena kuti chimene chikupangitsa azikhala ndi njala azikuti azidya tsiku lina mene tanyamukira mu mzinda wa Blantyre tikhoza kusindikitsa pano kuti takumana ndi chikhamu cha anthu nsewonsewu pathabwa mapiri monsewu aja ndi kufika panchalo apo tikuyandikira kufika kumalo amene akuyenda kuti Professor akayankhule. Tikembezeso kuti kumalo amene akuyankhula ku Professor kokhala khamu la mtundu wanji mlanjana ndi mmene zakhalira nsewonsewu. Ndikukhulupirira kuti kukhala ndi khamu lochuluka kwambiri mwina kuposa makhamu amene akhala tikwasiya mbuyo chifukwa chonena kuti
anthu zimene akuyembekeza ndiona kuti Profesa Arthur Mutharika awauza zotani nanga Profesa Arthur Mutharika zimene akualonjeza Malawi zimene amakhala kupanga pa 2014 kufika 2019 pamene ena wanango bwera 2019 mwina zanga tikupita ndi nthawi chifukwa tikuona ndithu mdipiti wa akuluakulu onse kuthamanga magalimoto pano tidangoyima simalamenti kukhala akuthamanga ndi okala magalimoto kuti tinyamuke tikatibweranso pano kufotokozerani satane wale ndo umene munali ndine pano Robert Mukoli ndi zangayu Robert Semani makoma nonse. Msogoleri wapuma wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika ali malo ano mai athu Profesa Arthur Mutharika ali malo ano ulemu wanu mai timakunyagirani Secretary General athu olemekezeka Mkhito agada yankulu inantindija wantu tidakapelako malowano simaloleti kuyima kuna agada yankulu komano angoyima kuti mwina anthu amweko madzi koma zomwe zichitika malowano zachilendo zake kojani walendo kuchitika zachilendo kwambiri kusanje zachitikaso sabata yatha tinapita ku Mwanza takafika ku Nthamani komano wonse unakutidwa ndi china ntindi cha wanthu ngatinso mmene zikukhalira siku lalero tili pa ulendo umenewu chifukwa chani Profesa Mutharika mwina adakali wachikoka kwambiri kuposa mwina zinaliyenso 2014 ani yake ndionena kuti tikamayang'ana Profesa Arthur Mutharika mfundo zimene amakazikisa ndionena kuti munthu akuyeneka zikhala chakudya chokwanira pamene panopotola anthu akudya chitete ndichifukwa toona anthu akumbukira kuti kodi mbuye munthu matani panokuti kufuna kwanga nditani chifukwa anthu aganiza kuti 2025 sakuyeneka kupanyisa makuyeneka apatse Profesa Arthur Mutharika mavuto okwanira kuti anthuwa asiye kudya chitete zangataziona kuchokera ku convention kuyiwa ku convention tapita ku Mzuzu uja ku Mzuzu tapita ku Mwanza lero tili kuno koma pene paliponse amene tikuyenda wina aliyense akuonesa chiphaso chake kuti ine ndalembesa chiphaso changa ndichi ndipo sakubisa akuti iwowo chiphaso chawo titu akukachosa akuti chikangawa kodi chikangawachi kwenikweni akutanthauzachi kwenikweni anthu amati tikachisa chikangawa chimene akutanthauza akasiyana pano ana masuku iwo akulipira kunena kuti chifukwa choti akugona ndi njala chimene chikuwapweteka ndikugona ndi njala anthu analonjeza kuti adzadya katatu malo modya katatu anthu akugona ndi njala palibe tsiku nakudya ndeno anthu ndiopwetekedwa mtima anthu ndiowawidwa ndikuti timadziwa munthu akhale wawidwa ndipo akhale munthu akupya mtima chimene amapanga chiganizo chonena kuti chimene chikuaazikhala ndi njala achitokuti azidya tsiku linalino mene tanyamukira mumzinda wa Blantyre tikhoza kusindikiza pano kuti takumana ndi chikhamu cha wanthu nsewonsewu pathabwa mapiri monsewu aja ndikufika panchalo apo patikuyandikira kufika kumalo amene tikuyenera kuti akuyenera kuti Profesa akayankhule tiyembezezo kuti kumalo amene akuyankhula ku Profesa kokhala khamu la mtundu wanji mlanjana ndi mmene zakhalira nsewonsewu ndikukhulupirira unena kuti yakhala ndi khamu lochuluka kwambiri mwina kuposa makhamu amene akhala tikwasiya mbuyo mulifo chonena kuti anthu zimene akuyembekeza ndiona kuti Profesa Arthur Mutharika awauza zotani nanga Profesa Arthur Mutharika zimene akualonjeza Malawi zimene amakhala kupanga pa 2014 kufika 2019 pamene ena wanango bwera 2019 mwina zanga tikupita ndi nthawi chifukwa tikuona ndithu mdipiti wa akuluakulu onse kuthamanga magalimoto pano tidangoyima simalamenti kukhala akuthamanga ndi okala magalimoto kuti tinyamuke tikatibweranso pano kufotokozerani satane wale ndo umene munali ndine pano Robert Mukoli ndi zangayu Robert Semani makoma nonse.